datang di channel Valen Rossi. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen di kolom komentar. Dan selamat menyaksikan. Ndak, iko ko ndak buliah nampak doh. Ndaknyo beko lari-lari tapi tagilicik. Yo iko tu ndak buliah nampak doh, Cek Om. Kok iyo apo robah nah bonangnyo. Nampak iko lah robah-robah. Ya, sih kan. Oming, Zik. Dek Oming. Ndak di-like-nyo dek Persatuan Meme Komik Indonesia. Ya, seser.